Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, di video ini ada laptop baru, ya, 15 in, serinya 509F ya, kalau nggak salah. Ya, Asus A509FA. Ini Intel Celeron, RAM 4 GB, SSD 512, ada fingerprint dan ini ya, lampu ya, backlight ya. Resolusi Full HD layarnya. Ini bagian soketnya, dan bagian soket sebelah kiri HDMI, USB, Type-C, dan power. Oke, ini mau ngetes apakah ada soket RAM-nya atau enggak buat upgrade nantinya, karena ini dari konsumennya nantinya bakalan ditambahin storage sama RAM-nya. Kalau storage sih ada, soalnya ada hard disk kitnya. Oke, ini masih buka, langsung dibuka aja bautnya, aman. Nanti naruhnya jangan lupa baut panjang di belakang dan di tengah, baut pendek di depan. Jadi kalau misalkan baru beli, langsung dibongkar, garansi aman ya, masih utuh 2 tahun untuk garansi Asus, garansi resmi. Ini bukanya gampang aja, pakai kuku. Oke, ini masih hidup ya. Matiin dulu biar aman. Nah, ini dia. Ini masih hidup. Ini RAM-nya DDR4 ya. Ini PC 2400 ke atas bisa masuk. Terus soket NVMe-nya di sini. Ya. Ini soket NVMe, modelnya kayak 409 di belakang ini. Terus RAM-nya onboard yang 4 GB-nya, jadi bisa langsung ditambah 4 GB lagi jadi 8, ditambah 8 GB jadi 12 GB boleh, atau ditambah 16 GB satu keping biar jadi 20 GB bisa. Ini untuk penempatan hard disk kitnya, hard disk storage tambahannya ya. Oke, nah paling gitu aja ya, jangan lama-lama. Oke, semoga bermanfaat dan membantu infonya. Ya teh, bisa teh. Ini mesinnya bisa. Ini bagian RAM-nya, ini bagian buat hard disk. Soketnya ada di Oke, langsung.